Siamai, gobeithio bod chi'n mwynhau'r diwrnod agored ar-lein. Fy enw yw Heledd ac fe fyddai'n rhoi cyflwyniad cyflym i chi am ffïoedd a chyllid i israddedigion, gydag ambell i air o gyngor hefyd ar sut i wneud cais. Yn y brifysgol, bydd dwy brif elfen y bydd angen i chi dalu amdanyn nhw, sef ffïoedd dysgu a chostau byw. Y ffïoedd dysgu sy'n talu am eich addysg a'r costau byw sy'n cynnwys pethau fel llety, bwyd, teithio ac yn y blaen. O ran y ffïoedd dysgu, mae cymorth ariannol ar gael i fyfyrwyr y wledydd Prydain a'r Undeb Ewropeaidd, ac yn ddibynnol ar eich amgylchiadau, mae'n bosib y gallwch chi gael grant ar ben y prif benthyciad ar gyfer ffïoedd dysgu. Bydd benthyciad cynhaliaeth ar gael i chi er mwyn talu am eich costau byw. Mae amrywiaeth o gymorth ychwanegol allai fod ar gael i chi hefyd, gan gynnwys grantiau a bwrsariaethau. Byddwch yn derbyn eich benthyciad cynhaliaeth oddi wrth y cwmni benthyciadau myfyrwyr mewn 3 taliad yn ystod y flwyddyn. Mae'n bwysig cofio does dim rhaid talu grantiau yn ôl, ond mae angen talu'r benthyciadau yn ôl. Mae myfyrwyr yn talu'r benthyciad yn ôl ar ôl graddio, ac ar hyn o bryd mae angen dechrau talu pan fyddwch yn ennill mwy na 21,000 y flwyddyn. Bydd yr adaliadau yn cael eu tynnu o'ch cyflwg bob mis ar sail faint rydych chi'n ennill, nid faint wnaethoch chi ei fenthyg. Ar ôl 30 o flynyddoedd, fydd dim angen talu unrhyw swm sy'n weddill o'r benthyciad. Ar ôl y diwrnod agored ar-lein hwn, fe fydd hi'n werth cael cipolwg ar y gwefannau hyn. Gwefan y cwmni benthyciadau myfyrwyr. Mae gwefan y cwmni benthyciadau myfyrwyr yn llawn gwybodaeth am benthyciadau, adaliadau a llawer mwy. Mae'r cylch yn dechrau'r gwanwyn nesaf ar gyfer ceisiadau newydd. Bydd angen i fyfyrwyr o Gymru fynd i wefan Cyllid Myfyrwyr Cymru. Mae cyfrifiannell wych i'w chael ar y wefan honno. Ewch draw i'w defnyddio er mwyn i chi gael syniad ar faint o gyllid y gallwch ei gael. Mae Aberystwyth yn cynnig detholiad gwych o fwrsariaethau ac ysgoloriaethau, gan gynnwys gwobrau academaidd a bwrsariaethau preswyl. Rydym ni hefyd yn cynnig bwrsariaethau ar sail eich sefyllfa ariannol, sydd wedi gysylltu â'ch cais cyllid myfyrwyr. I gael rhagor o wybodaeth am yr ysgoloriaethau a'r bwrsariaethau sy'n cael eu cynnig yma, ewch draw i'r fideo ar ysgoloriaethau a bwrsariaethau. Dyma rai awgrymiadau ar gyfer eich cais cyllid myfyrwyr. Yn gyntaf, gwnewch eich cais cyn gynted ag y gallwch chi. Yn ail, cofiwch roi'ch enw llawn ar y cais. Bydd hynny'n golygu bydd eich cais uwgas a'ch cais cyllid myfyrwyr yn cael ei gysylltu'n uniongyrchol, ac felly byddwch yn cael eich arian yn brydlon. Yn olaf, os hoffech chi gael eich ystyried yn fwrsariaeth, cofiwch roi'ch cyniatad i rannu gwybodaeth ariannol. Os hoffech chi gael mwy o wybodaeth am daliadau, cyllid neu ffïoedd, mae croeso i chi gysylltu â ni gan ddefnyddio'r manylion ar y sgrin. Diolch am wrando a mwynhewch weddill y digwyddiad.